because it has so many tiny files. It's just because your file system will, a 1K file, anything below 4K, it will always be stored in 4K chunks. So anything below 4K will still take 4K on the disk. Because it, otherwise it can't address. So, well, you can use it this way, but now, you see there's a key on this. So, your key, if you look at the key, he's here, and the first one on this side is brown. And he's here, the first one on that side is blue. So your keys are not pointing in the same direction. So, if they both point in the same direction, you can use the general rule that whenever you use one of Neil's boards or you use layout or copy this layout, he uses, because this one does not have a key, so you put it on this way or this way. So it really doesn't matter, but if they're both pointing in the same way, then what I usually say is the key points towards the microphone. But now you just have to remember that one key goes towards the mic control and the key goes in it. Because you make sure. Or what you can do is you cut it off. Just put it in the same way. What you can do is. If you want to have the key pointing inwards, you can actually put it on the connector on this side. And the key. This is hopeless. Okay. Okay. You snitch your component. Oh, the drivers. Values. Yeah, here's the solar injector. We skipped that. No? Yeah, because we skipped taking note of the current system. You can assume it's fine. Let's see. Worst case, Windows 8 drivers. No, I'm going to use 7. We now have signed Windows 7, 8, and XP. They're the same. Basically, the change between 7 and 8 is that 8 was much more strict, 8 and 1 are much more strict on driver side. The driver structure is the same. So when the 7 driver works on Windows 8 generally. There might be some fringe cases where it doesn't work, but generally. You know, that was really what made DOS work. Do you know what DOS means? DOS. DOS. It's dirty. When it's beating like that, it's probably because this it doesn't want to bond with this. But then you have to wipe it off, so that it becomes clean again. Yeah, now the little and you put it away. Okay. Yeah. Now it's now you see it sticks to it. Yeah. Okay. So I'm just not putting it. Yeah. So also what you want to do, when you teach it on the black part, you see it starts to beat. Yeah. So it doesn't want to stick here. Yeah, and put a little flag on there. Yeah. It's good to have the side where it wants to stick. It wants to stick here. Use that side as a downside. Yeah. So when it looks good. You could use a little bit, tiny little less. Oh yeah, not a little bit here. Yeah. And I also not a little bit. No. What you see there is flux.
Oh, that's right. Yeah. You're not going to be able to melt the dye with this. Okay. Yeah. It looked like that because it was... Battery? Not me. Okay, I'm just going to click on download. Yeah, sometimes doesn't need to be scripted. Does it? Well, computer. Does the soldier need to be perfect? I mean, I don't know what right on the center or sorry. Oh. For a little pinch, you want to get a dead center. Yep, it's where you it had a dead center, but I changed the other. There was a little bit lift here. Oh, no, no, no. The only thing that is important is that these are your dead center. Yeah, I know. That. That's why they're yeah. Not well I'm trying to move forward and backwards. Yeah, I just want to move a little bit lower. I tend to use the browser if I'm in. So we've got on there. There's one pocket and then there's another pocket. On here, on the component, it's a little line. You can maybe easier if you hold it and rotate it in the line. Little pins are not dead centered. Dead centered. I need to stack on a bit. Should have brought my head magnifying. Jesus Christus. Exactly. You can actually. I don't see anything to this. No. You're way too far away. Let me show you. Yeah. Okay. Yeah. See? Just bring it real close here. With those things. Is it really? I mean, how dead center do you want to be? More dead center? Yeah, we're centered enough. That's fine. Yeah. It's just fine. Yeah. Awesome. A little bit more. They're on top. They're not sticking over. No. Good. So this is like D1 and D2. Yeah. Okay. What does the copper actually do in this? The conductor. Það að tengja við, það að liggja hún á kopunum, tínið bara eins og lím, en það leiðir, tínið leiðir líka, en það má ekki mikið bíl vera á kopplutinni og í ílutinni. Þannig að reyna að hafa hlutinni á kopunum? Já, og ég var saman með þess. Ég var að reyna að það á mikli.
Sem ég rosa vil vita þessu. Nei, ég hef hennar. Okay, look at you. Já, ég er ekki loða svona líka í hluti, ég er bara með... Ég er bara aðtrykja svona. Nei, það svo. Við erum við hálfum þetta. There we go. You can still do do a doable if you want to. And or that, yeah. Well, I mean, you know, still, I would just like a fresh. Yeah. No. I mean, both fresh. Also that, yeah, true. Well, the biggest reason for getting you into it. Come on. Not putting you in those. So when you need to go home? When I need to go home, when I want to go home. So you don't want to go home? I do. Já, ég veit, ég var bara þessi kæra, veist, hérna það svo svona fólk sem er að klæða svona steampunkt að þetta er það að finna ég að það er með gýr á hattinu og gýrin sem þetta þetta er svona svipað og að vera með örgjörfa á öxlinu sem skraug af því að þú veist á þessum tíma þetta stöndi öllu þessi gýra voru bara á þessu tækninu og þetta var þessi nákvæmis vinna til þess að knýja eitthvað smakkverk eða þessi gýraverk að þú ert ekki að bara dekoreita þeir bara með einhverjum gýrum bara sem við fá þetta og þú settu einhverjum steampunk þú veist, þetta á að vera funksjóra þetta á að vera mekanisk það það sem mér er alltaf hluti sem að kjána með sögum sem eru á þessu steampunk og það bara með gýra frá öxlum og hvað gera það er tölvuleikur sem ég spilaði sem heitir hérna Rise of Nations, Rise of Legends. Já. Og brinnirna sem gaf hér í, þetta var svona steampunk svona þess að það voru svona gistadórar og blant svona ítalir með hérna, þetta voru þannig þau sem var fyrir fötum en gírarnir og allt dótt sem var á þeim, það var actually functional. Já. Þú veist, þetta var svona lás hérna og svona gíravirki í öxlinni, þú veist, í brinninni. Það var til þess að taka þess brinninni af og alltaf og hjálpa til með svona exoskeletum búna sem við vorum utan.
Þannig að þeir voru ekki að hæða sig í, þú veist, örgjur, þú veist, einhverjum svona dóttir. Þú sér ekki, þetta var allt fólksvöld. Já, þannig að þú veist, kæfstum við voru að segja, hérna, búið til fleiri svona, búið til cyberpunk, hérna, Pokémon. Ég er alltaf að tala um þessu örgjur, ég sem var að cyberpunk, það er bara, þú veist, já, bara móðurborð, hérna, bringu. Svo þú veist, svona, ripping cable and how, bara svona. Þannig að það er allt eins og með... Það er alveg annað kúpen ekki vist hann fyrir þess. Með skilgæðingar, það er bara það er enginn að fylgja þessu skilgæðingar. Það er verið að spyrja um eins og einskjöfningur alltaf að gerna hann á hvað er ægi. Þá var allir með sína örmjöðum til skoði, það er ekki samkvæmt skilgæðingar. Já, eða læti, eða háaði, eða stjórnlaus, eða hvernig sem það er. Ef hún veist skilgæðingar, hún notar hana rétt. Það nokkvæmlega, þú getur talað saman og verið, þú veist, my brain is wrong. Það er ekki, þú veist, we're gonna make it, make it work through. Yeah, let's do this! Whoa. Just reset, just after that four. Try turning on and off again. Yeah. Okay. Click, click. Okay. I think it's or thinking now about all this. This is well set up. I'm just, yeah, I'm breathing the same way over here. Okay, edit the make fault. Let's edit the log. Mother is over. Make 12. And this is a token. Are they not pointy? Small band. The make fault. Is that a big glass? Þeir stu með haldur og svona sem getið blatt í blatt. Já, ok. Þetta er að vorum að taka um breyðinu. Það er verið betra að leggja þennan að blatt og alveg. Já. Með stærri flöð. Oddur er minni eitthvað þeir, svona. Isn't it better to solder with the pointer point? It's actually better to, sorry? To solder with a pointy end? A little bit. It's not very easy to solder this one. Yeah, Is it easy to use? Well, it's actually easier to use a chisel tip. Yeah. Not a round tip. But no. a screwdriver. Yep. I'll try. But the base not coming on shit, I don't know. No, take it in a different box. Because they keep a hot knock on a different.